Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu saqlaq hawr-eu Kalizaq armur-euq garkawv mae. Kalizaq armur aryaer arnavni huiq-eu nga. Mirtsaq khoertav jav-eu Kalizaq armur-aq, Yeqsur Kali-euq dordar pyeuf-eu mae. Kalizaq armur-aq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq yawkaq cawqcawq taf duq hawr-eu, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlarni maeqnaeq-eu aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq yanya ni, Miqyaer Kalizaq deuq-anr ymq-eu mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq-aq, Miqyaer ymq-eu muiq-eu keuka pyeuf-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur aryaer arnavni huiq-eu nga. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 23, yawhuiq 5 yawnyir 23-anr hawsher, Kali-aq, Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-eu mae. Khaqdzerzaq khawf yawqha-euq miqzaq-euq uqduq mae. Kali-aq, aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-anr kakhof-eu ghaq mae. Kalizaq armur Kali-euq uqmov jawr-eu lof-aer, miqzaq deuq khawf yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawqha khaqdzerzaq-euq lafov yajawr mae. Khaqdzerzaq khawr-eu miqzaq-anr nae sarcaev mawf-eu tiqjeq-aq, Kalizaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr hawr-eu Kalizaq armur khoertav sheuqghae luf-eu deuq-anr khawf taf-eu mae. Yeqsur Kali, Kalizaq armur-anr gaq-eu lof-aer, saqlaq saqma deuq khawf yawqha sheuqghae luf-eu yawryaq deuq-anr yagaq mae. Kalizaq armur muiqlar shawrlarni ircuf nae tsiqshawr-eu lof-aer, Kali-aq, guiqlanq dawq-anr ghoeghoe-aer Kalizaq armur-anr tsiqshawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq dawq nae Kalizaq armur-anr aqjox-aer tsiqshawr-eu ta. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 15, yawhuiq 14 yawnyir 15-anr hawsher, Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq ngaq-euq dawq narhaq geuf-eu mae. Ngaq nae bif-eu dawq-anr gaq-awr, ngaq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq ngaq-anr gaq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq ngaq-euq dawq narhaq geuf taef-a laer aer-eu mae. Narhaq geuf-eu baqdanae iqbax maqmr-eu mirnae, guiqlanq dawq-anr jan-eu mirnae, jan-eu baqdanae Yeqsur Kalizaq armur-anr tsiqshawr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu teulof-aer tsiqshawr nyani mr-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur aqjeq mirnae aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu nga laer aernar, yawmuiq yawshawr yawlaeq yawca maqanr-eu, iqbax taqhar maqya-eu armur bipyeuf lar-awr, yawshaef khanqsaer tiqbyan ni anr-eu lafkhoer armur khoermur aqyawf-anr anaeq laf nya ni-eu gharduq aqyawf tsiqshawr-eu mae. Yeqsur Kali-aq, Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-awr, Kalizaq armur-aq, Yeqsur Kali-euq ghawrmawr pyeuf-eu ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur aryaer navni huiq-eu nga. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 28, yawhuiq 20 yawnyir 28 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr haw-eu pyav-eu deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawmuiq-aer yanryanr-aer yawdaef daef-awq. Khoeruqtaf, yawryawrmaf dawqtawvluf-anr yawmuiq-aer bosav-awq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr haw-eu pyav-eu tsawrhaq bigeuf-eu-aq, saflar paw Kalizaq armaf armur-anr yawmuiq-aer bosav-awr bidzaq bidawr nyani, Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr haw-eu pyav-eu tsawrhaq bigeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq siq nae armaf armur-anr yaerkhof taq-euq mae. Teumirnae Kalizaq armur-aq, Yeqsur-euq siq nae yaerkhof taq-euq bawqmaf bawqmur pyeuf-eu mirnae, aryaer huiqdui dui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Kalizaq armur aryaer teunav nav-aer huiq-eu ma-iq, Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu saqlaq pyeuf-eu ghaq khawf aryaer huiq taef-a. Kalizaq armur laer aer-eu dawqtsuif, Heqlaqsar dawq, Aerteusia laer aermawf-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, bi kurdov-euq tsawrhaq armur laer aermawf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 15 khawr-eu 19, yawhuiq 16 yawnyir 15 khawr-eu 19 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-anr aqsurghaq nga laer aer nmr laer narhaq ngae, Beqtuvluv aer-eu, Nawr-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq Zaqyo laer kur-eu Kali khoerghaq nga laer aerkhof naeq-eu mae. Beqtuvluv nae aerkhof-eu shaq mae. Beqtuvluv tiq ghaq maqngeur nar, nuideuq-aq, tiq ghaq tiqjeq-aer noeq-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, Yeqsur-anr bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq nga laer aer-awr, tiqpav na deuq-aq, Erliryav nga laer aer-awr, tiqpav na deuq-aq, Yeqlaqmir nga laer aer, tiqpav na deuq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq na ngeur nga laer aer-a laer aerkhof naeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf te khawr, ngaq-anr aqsurghaq nga laer aer nmr laer narhaq ngae, zaqlanr deuq-euq lafkhoer dawrcoeni aerkhof naeq nya-eu ghaq Beqtuvluv taefmae. Teumirnae, Yeqsur Beqtuvluv-anr aerkhof naeq-eu, Yawrnav ghaqli Sirmoq-or, nawr-aq, guiqlanq huiq-eu nga. Aqjeq mirnae aernar, garkawv heu tsawrhaqzaq nae nawq-anr panmaeq naeq-eu maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nae nawq-anr panmaeq naeq-eu mae. Ngar nawq-anr aernaeq nya. Nawr-aq, Beqtuvluv nga. Khaqlo heu-euq khoertav ngar ngaq-euq armur-anr ngar gawr ma. Shir-eu mirkhanq-euq larghov armur heu-anr maqghaqler-a. Aqcawq Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer urler nyani, ngar nawq-anr manqtawf khanq bif ma. Mirtsaq khoertav nawr maqkhar bimr-eu deuq-anr, mq khoertav khawf maqbi mr-eu deuq laer sawr taef-a. Mirtsaq khoertav nawr khar bimr-eu deuq-anr, mq khoertav khawf bimr-eu deuq laer sawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr khawf ngae, Yeqsur Beqtuvluv-anr mq khoertav-euq larghov pan-eu manqtawf tawqdur bif-eu aermawf-eu dawqtsuif ghaq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Beqtuvluv maqmaeq-ir nar, aqcawq Yeqsur-anr maqjan lar nya-eu mirnae, maqjan-eu deuq-anr mq khoertav maqkhageuf nya. Aerkhawf, Beqtuvluv maeq-ir-awr, aqcawq Kali-anr janlar nar, jan-eu tsawrhaq deuq-anr mq khoertav mirkhanq-anr bilarni Miqyaer hageuf-eu mae. Teumirnae, manqtawf tawqdur laer aermawf-eu dawqtsuif ghaq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr aermawf-eu mirnae, saqlaq deuq yawqghaq navluf-anr taf-eu mae. Miqyaer Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr, mqtav mirkhanq-anr urler nyani pan-eu aqkawq-aq biftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur-aq, Miqyaer nae mirtsaq heu mir-anr nae kurdov-awr, Miqyaer-euq noeqtmq-eu noeqtmq duq jeq byanlarni mirtsaq-anr bijav-euq Kalizaq armur pyeuf-eu mae. Kalizaq armur laer aernar, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq uiqler taq-euq gar armur laer dovlar-eu mae. Kalizaq armur laer aer-eu-aq, tsovtaq-euq nymr-anr aer-eu maqngeur-a. Kalizaq armur laer aer-eu heu-aq, aqjeq-anr dur-eu nga laer aernar, tiq tiqjeq-aq, Yeqsur-euq mawrdo lof-aer dur mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-euq miqshuif lof-aer dur mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq nymr pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq pirma pyeuf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrjeuq pyeuf-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, saflar paw-euq nymr pyeuf-eu mae. Heu-aq, Kalizaq armur laer aer-eu aqjeq-anr dur-eu ta laer aernar, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu kof jeq Jarlif-anr aertaq-euq mae. Tiqjeq-aq, Kalizaq armur-aq, Yeqsur-euq mawrdo-anr dur-eu mae laer aer-eu mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 12, yawhuiq 4 yawnyir 12-anr hawsher. Tsawrhaq tiqpav na deuq-anr ghaqkhaer bigeuf-awr, tiqpav na deuq-anr dawqmaeq maeq-eu deuq bigeuf-eu mae. Tiqpav na deuq-anr Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu deuq bigeuf-awr, tiqpav na deuq-anr-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq bigeuf-eu mae. Aqduimaf dawqtawvluf jan-eu lafkhoer maqaer, Miqyaer-euq zaqyo-anr siqnya-eu lafkhoer maqaer, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, tsawrkhav khavlar taef-a. Aqdui khawf, Kali byan-eu lof-aer byanlar ngae keuvni, aqyawf janrnaeq laf luf mae. Aqyawf-aq, Kalizaq-euq uqduq mae. Kalizaq deuq-aq, aqyawf-euq ghawrmawr mawrdo pyeuf-eu mae. Ghawrmawr-aq, uqduq khoersiq-anr tsofluf-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf-awr, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yiflar luf mae. Ghawrmawr khoer-aq, yoeqtsuif yawqtsuif navluf baqdanae, tiqsaer-anr tiqsaer tsoftsaf luf-awr, arsaer yawqsaer navluf yawqha-euq gar yawqha mr-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf mae. Yeqsur-euq ghawrmawr-anr tsoftsaf luf-eu arsaer tiqsaer sar-ir tiqsaer pyeuf-eu heu-aq, heudeuq mae. Dawqmaeq maeq-eu deuq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu deuq, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu deuq, maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq-aq, Kali-euq ghawrmawr-anr tsoftsaf luf-eu arsaer deuq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur aqjeq-anr dur ta laer aernar, Yeqsur-euq miqshuif lof-aer dur-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 2, yawhuiq 11 yawnyir 2 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Miqyaer nawmaf-anr mawf duidui-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr mawf duidui mir-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-aq, muiq-eu shawr-eu yaqmiqzaq yaqguq lof-aer pyeuf-awr, Kali-anr taef-aer bi danqdzaq ir-eu laer, ngar nawmaf-anr aqyawf-euq aqlaf lafkhoer anaeq-eu ma laer aer-eu mae. Teumirnae, Kali-anr jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Kali-euq miqshuif lof-aer dur-euq mae. Aqkar Kalizaq Kali-awr mq khoertav-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer joerler ngae nan, oermr bar-eu arnan lof-aer dur-eu mae. Teungae nan keuvlar nar, laqkhaq caertavni Kali naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir yajawr nya-eu mae. Laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq maqaer jir coerni jav-eu mirkhanq lafkhoer, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yajawr-eu mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq deuq-aq, Kali-euq miqshuif pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur aqjeq-anr dur ta laer aernar, smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq nymr lof-aer dur-eu mae. Jan-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer Miqyaer aqmyanluf jawr-eu mirnae Miqyaer-euq nymr pyeuf mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 9, yawhuiq 3 yawnyir 9 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Nawmaf-aq, Miqyaer-euq daeyar khawr-eu Miqyaer-euq nymr mae. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer aer-eu mae. Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer, Miqyaer aqmyanluf jawr-eu mirnae, Miqyaer-euq daeyar, Miqyaer-euq nymr, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mae. Teumirnae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer aqmyanluf jawr mae laer jan-eu tsawrhaq deuq yasiq duq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr lavcawv nar, Miqyaer khawf khoerghaq-anr lavcawv taef-a. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-aq, yawmuiq yawshawr mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, uqduq tanqnymr nymrma khoernymr pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, Kalizaq armur aqjeq-anr dur ta laer aernar, Miqyaer-euq pirma pyeuf-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 9, yawhuiq 2 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-euq pirma khawf ngeur mae. Aqdui aqjox-aer Miqyaer-euq pirma pyeuf ta laer aernar, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer dawqkawq yamaeq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-eu baqdanae pirma pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr tserdov-euq yawmuiq yawshawr-euq mirkhanq zaq bipyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir aqmar pyeuf-eu mae. Yawmuiq-anr ngaq-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer urlar-awq laer, aqdui yawyanr lafkhoer jawrluf gar aqyawf aqdui-anr kurdov-eu mae. Khoermirnae, aqyawf nae mr-euq yawmuiq-eu deuq-euq garkawv aqcawq-anr bi jamaeq naeqni, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq pirma pyeuf-eu mae. Jeular ngae, aqdui Kali-anr maqjan-euq siq khoer-aq, tsawrmyanr maqjav-eu tsawrjeuq tsawrca mae. Aerkhawf, Miqyaer nae kurdov-awr Kali-anr janlar-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir aqmar pyeuflar-euq mae. Aqdui yawbae-aq, ghawqshaq gaq-eu guiqlanq-anr maqya-aq. Aerkhawf, nymq-mr-aq, Kali-anr ghoe-awr jan nar, kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ya-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr, tsawrjeuq tsawrca maqdaeq pav-aer, Miqyaer lafkhoer tiqjeuq tiqca taef-aer bipyeuf lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, Kalizaq armur aqjeq-anr dur-eu ta laer aernar, saflar paw-euq nymr-anr dur-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, aqduimaf khawf daefluf-eu khaqlo mae. Miqyaer aqdui-anr yur-awr, saflar paw-euq nymr tsovnya ni, aqdui yawqha-euq ghawrmawr Miqyaer-anr ya anaeq-eu mae. Saflar paw-euq lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq nyani, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawmuiq yawshawr pirma deuq pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur Kali-anr ghoe-awr lawrnaeq nar, lawrnaeq-eu khoerdeuq-anr Miqyaer khageuf taef-a. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq nae tserdov taq-euq arpoeq khavdui dui-eu khaqlo loma yir-euq gawqjawq-anr ngar gawrluf ma. Khaqlo khoer-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya shafdawr-a laer aertaq-euq mae. Khaqlo khoersiq-aq, Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, yif-eu khaqlo khawr-eu yif-eu logur pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, aqdui kharjan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq arpoeq khavdui dui-eu mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, nymr gawr-eu tsawrhaq deuq nae bafdzae-euq khaqlo loma khoersiq, lafcoer-euq dawqpaeq-anr gawr-eu khaqlo loma pyeuflar-euq mae. Tsawrhaq sanqtiq bi tiq-awr coqdzae ir-eu khaqlo khawf ngeur mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr maqjan-aer maqhageuf-eu mirnae, sanqtif tif-awr coqdzae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu saqlaq-euq garkawv hawr-eu, Kalizaq armur aryaer arnavni huiq-eu hawr-eu, mirtsaq heu khoertav Miqyaer nuima tsaq-awr, Miqyaer nae Kalizaq armur baetaq-euq garkawv mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsoqdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsoqdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. ngaeqdan gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserbaq ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserbaq ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.